أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ас пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьххьара дийнахь лаьцна дуьйцур ду вай. Гӏумайса бохуш цхьа зуда еара аьлла ас пайхамар тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Я Расулаллах, хӀай Делан элча, аьлла кхайкхира иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху Ясрибехь цхьа а да ца виси-кх хьуна шаьш совгӀат ца деш, совгӀатан хӀума ца луш. ХӀетте шен тахана хьуна дала хӀума дац-кх хӀара шен кӀант воцург аьлла, и Анаса дӀагайтира цо. ХӀара кӀант хьаэцахьара ахь хьайна. Хьайна чохь оьшуш долчун хьажа а, чохь а хьайна чу хӀоттийна лелор вара ахь иза аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах дукха самукъадаьлла коьртахь куьг хьаькхна шен доьзалехь дӀатуьйхира иза аьлла. ХӀай шен жима кӀант олий кхойкхуш хилла иза оцу Анасига. Хьан ницкъ кхачахь, Ӏуьйренга а, суьйренга вала а, цхьанна а дена ямарто ца еш хьан и дан ницкъ кхачахь, и деш хилалахь аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дира шега аьлла. Я бунаййа, аьлла, юха а кхайкхира аьлла пайхамар шега, Ӏалайхиссалату вассалам, инна залика мин суннати, баккъала ша хӀара хьоьга дӀадоьдуш хила долуш долу хӀума, бусалба нахана хьо маьрша хилар, шен суннатехь долуш долу хӀума ду хьуна аьлла. Ва ман ахья суннати, бакъ ду хьуна шен суннат дендинарг, нахана юкъахь и даржинарг, факъад ахьаббани, ша дукха везаш ву-кх иза, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва ман ахьаббани, амма ша дукха везнарг, кана маӀи фил джанна, кхана догӀуш къематдийнахь шеца ялсаманехь хир ву хьуна иза аьлла. Я бунаййа, аьлла, юха а кхайкхира шега иза. Иза дахалта Ӏала ахӀлика, хьайн хӀусаме вуьйчу заманчохь, фасаллим, варийлахь, цаьрга салам луш хилалахь, якун баракатан Ӏалайка ва Ӏала ахӀли байтик. Хьуна а Дала беркат дийр ду хьуна цунахь, хьан ахӀлонна а беркат дийр ду хьуна аьлла. Иштта вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хӀара хаза хила долуш долу весеташ деш, пайхамар хӀусамехь хьалакхиъна хила волуш волу оцу Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Цхьана денна оршот де Ӏуьйре яра иза, оцу оршот Ӏуьйранна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, корто дукха чӀогӀа хьовзийна, дукха чӀогӀа дехо хьовзийна, лела ца луш вежйира пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша Маймунат хӀусамехь вара иза дуьххьал, юха оцу шен хӀусамненан наношка пурба а дехна, Ӏаишат хӀусаме ша дӀа а вигитара аьлла. Юха цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламазе пайхамар сахьабаш хьалагулбеллачу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Ӏуьйра ламазе дӀахӀиттина лаьтташ уьш болуша, пайхамар шайн тӀе хьа ца валой хиъна, и ламаз дӀадехка аьлла, Абу Бакарига омар дина, и ламаз уьш дӀадихкина болуша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хала гӀаьттина, шен сахьабашна тӀе вахара иза аьлла. НеӀаргахь кхочуш йолуш хӀума хьала а айина, неӀ хьа а йиллина, оцу Ӏаишат неӀарге дӀахӀоьттира иза шен сахьабашка хьош. Ламаз тӀехь лаьтташ хила болуш болу сахьабаш, пайхамар шайна хьавайча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах дукха самукъадаьлла, пайхамар хьалагӀаьттина-кх аьлла, цунах дукха шовкъане хилла, меттахбовлура уьш шайн ламазехь болушшехь, цунна некъ буьтуша и ламазе сехьавалийта. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха оцу лазаро хьовзийна, ламаз тӀе дӀахӀотта ницкъ боцуша, оццул хала лаьтташ волуша, пайхамар ишар дира цаьрга аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн ламаз дӀаде аьлла, меттах ма дела аьлла. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, шена цӀаллигора цӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул хаза велавелла, векхавелла, оццул самукъадаьлла гина ма вацара цу Ӏуьйранна санна аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу ден чохь дӀа а кхелхира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма бакъ ду, пайхамара аьлла дешнаш ду-кх вайна, шен сахьабашка, ша дуьнен чохь шу царна волуш а пайда бу шуна, ша дӀакхелхинчул тӀаьхьа пайда бу шуна аьлла. Я Расулаллах, хьо тхоьца волчу хенахь-м пайда буй шайна и хаар, амма хьо тхуна юккъе дӀаваьллачул тӀаьхьа, хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа хӀун пайда хир бу теша тхуна аьлла. Цара сахьабаш хаьттинчу хенахь пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шуна юккъе дӀакхелхинчул тӀаьхьа, дӀаваьллачул тӀаьхьа, аша еш хила йолуш йолу Ӏамал шена тӀейохьуш хир ю шуна, шена гойтуш хир ю шуна иза аьлла. Делан пурбанца Делан маликаш шена тӀеюьхьур ю шуна иза, шена гойтур ю шуна. Делан лайно, шен умматехь волуш волчу Делан лайно цхьа дика Ӏамал йича, Далла хастам бийр бу шуна ша, «АлхьамдулиллахӀ», аьлла. Амма шен умматехь волуш волу Делан лайно цхьа къинехь долуш долу цхьа гӀу болх цуьнгара баьлча, ша АллахӀ Деле гечдар доьхур ду шуна аьлла. Тахана, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна пайхамар, вайна гечдар доьхуш, вайгара цхьа дика болх баьллача, вайна Далла хьалха ваккхий вийвеш, Далла хастам беш ву шуна. Аса лекха сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахьа, аса вайн дукха везаш хила волуш волчу пайхамарца цхьаьна тухийла-кх вай. وصلى الله تعالى عليه وسلم.